guys. Namin din naglap mo siyang papa guys. Kay dugay kay guys. Namin din sa bukid guys. Nadugay kay papa guys. Hi guys. Guys, namin din guys. Bukid kay diri guys. Daw kabalay-balay diri guys. Mingaw kay guys. Naibata diri ng dula guys. Hi. Unsa man na guys? Ba. Na bye guys. Bye-bye guys. Thank you. Na thank you guys for watching. Bye-bye. Bye bye. Bye-bye.